Tadiam 100.000. Mana ada 100.000 naik ke masjid? Hingga 1.000. Nih. Pendahulunya naik ke masjid nih. Nah, 1.000 jua. Ujar kai, lawasnya nunggu ya aku, jar sidin, sekali 2.000. Datang kai, nah, masukkan berapa? 500.000 sidin masukkan. Kai aja. Dalam peringatan Isra dan Mi'raj, Nabi itu, Pak ai, dipanggil oleh seorang tua renta, orang yang sudah tuha, tapi inya memakai perhiasan dari galang sampai ke siku. Apa ujar orang tuha tersebut? "Ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad." Inya memanggil Nabi, tapi Nabi kada menjawab. Tarus ja Nabi. Setelah lalu, apa ujar Jibril? "Ya Muhammad, tahukah engkau siapa yang memanggil han tadi?" "Aku kada tahu," jar Nabi. "Ketahuilah ya Muhammad," ujar Jibril, "yang memanggil engkau itu adalah dunia. Andai kata engkau perkenankan panggilannya, niscaya umat engkau nanti seluruhnya hanya memikirkan dunia, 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 kada mikirkan akhirat." Hah? Sedangkan Nabi kada memperkenalkan panggilannya haja. Banyak manusia wayah ini hanya memikirkan dunia, melupakan akhirat, kada basambahyangan, bagawi haja. Naudzubillah, summa naudzubillah. Dan waktu inya memanggil tu sudah tuha dunia itu. Di zaman Nabi Isra Mi'raj dunia sudah tuha. Nah, kita berada di penghujung zaman. Kiamat hampir sudah. Tanda kiamat hampir banyak terjadi sudah. Maka dari itu, ayo jangan sampai kita tertipu dengan dunia. Cinta dunia silahkan. Nabi kada melarang, handak bagawi silahkan, handak bacari duit silahkan. Tapi satu ujar Tuhan, jangan kau lupakan kewajiban. Ya kah? Jangan lupakan kewajiban. Waktu sembahyang, sembahyang. Ya kah? Nih nah, Isra Mi'raj dapat oleh-oleh yang terbaik yaitu sembahyang. Jangan sampai, Bu ai, kada sembahyang. Tuh di rumah tuh, rumah ganal mewah, tapi kada sembahyang. Rumah tuh, Pak ai, langkah neraka. Bujuran, rumah walaupun bubuk derita, makan sepiring bersama, tapi sembahyang orangnya, lakinya sembahyang, bini sembahyang, anak sembahyang, maka rumah yang halus itu laksana surga. Nah, laki jadi imam, Allahu Akbar. Nah, ja bini di belakang, Allahu Akbar. Apalagi ngaran laki Hamdi, ngaran bini Hamidah. Heh, romantis sembahyang. Nah, ja si Hamdi, "Sami'allahu liman hamidah." Ujar Hamidah, "Rabbana lakal hamdi." Ujar Hamdi, "Hamdu yang ai, pian kan Hamdi." Itu, jangan diumpati sembahyang kaya itulah, hungang pulang. Ya kah? Kada romantis. Tapi laki ulun, Guru ai, kada tapi hafal surah, suruh baca surah Qul-Qul. Apa Qul-Qul? Qul huwallahu ahad. Bagi dua. Aduh, uyuh. Jangan memaksakan. Hafal Qul ya, tapi tatarang tangguk. Ada kisah tuh. Ujar mintuha, "Ayo kau menantu jadi imam." Jadi imam, maka sembahyang subuh pulang. Nah, baca Qul ya. "Wala ana abidum ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud. Wala ana abidum ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud." Ujar mintuha, 10 kali sudah a'budnya nih. Pabila lakumnya ngini? Ari handak tarang sudah. Maka mintuha baasam urat. Ujar mintuha, "Handak kutinjak jua sakali nih." Mintuha kada bisa jua menyahut kan, bungul jua. "Wala ana abidum ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud." Handak nangis sudah. Kada dapat lakumnya ya, Pak. Ujar mintuha, "Sekali lagi ikam nak ai a'bud, kipai kupiah kam." "Wala ana abidum ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud." Pang, tampar sidin. Menampar, menagur ya, Pak. Tekipai kupiah menantu. "Lakumkan lagi," ujar sidin. Hanyar ingat lakum tadi. Baca ai, "Lakum dinukum waladdallin," ya. Nah, ka Fatihah pulang. Ya kah? Ha. Jadi mun laki kada tapi hafal tu suruh yang handap-handap aja, ya kah? Yang penting beimaman, sembahyang, nawwiru buyutakum bis shalah, terangi rumah kita dengan sembahyang, beribadah, anak soleh, soleha, rumah tangga sakinah. Kenapa? Karena melaksanakan sembahyang. Syarat bahagia rumah tangga satu aja, ulun bepesan, jangan meninggalkan salat. Bapak Ibu hadirin yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Nabi Muhammad pian dipertemukan perjalanan Isra dan Mi'raj, urang macucuk tanam, Habis menanam tu, Pak ai, tumbuh babuah. Diambil babuah, diambil babuah. Ujar Nabi, "Man haula ya Jibril, siapa mereka nih? Kenapa langsung babuah? Andai kata dipanen, babuah pulang." Mun ada kaya itu nyaman banar kita bahuma, sugih kita. Ujar Nabi, ujar Jibril, "Ya Muhammad, haula min ummatika, itu sebagian daripada umat engkau yang sewaktu dalam dunia menyumbang dan menginfakkan sebagian hartanya di jalan Allah." Urang menyumbang di jalan Allah bukan bakurang tapi batambah. Suahkah pian di kampung ni mendangar haji bangkrut gara-gara menyumbang? Tunjukkan dengan ulun. Kada suah tadangar haji bangkrut gara-gara menyum, tapi bangkrut gara-gara gila janda banyak. Hah? Tapi kalau menyumbang kada suah bangkrut, janji Allah, janji Rasulullah, orang yang menginfakkan harta di jalan Allah tak akan pernah berkurang, bal yazdad, bal yazdad, batambah, batambah, batambah. Makanya jangan pamalar hidup. Kita ada kelebihan rezeki, yuk sumbang untuk masigit, nyaman talah masjid. Kada gasan urang kada, ya kah? Ini pamalarnya, ya Allah, hai. Duduk sembahyang Jumat. Nah, jar cilingan kotak tu lalu. Saikung kadada yang membuati. Mata haja ciling-ciling melihat. Makanya kotak tu jangan disambat cilingan lagi. Ganti kotak amal. Atau kotak amal tu panitia ai ganti tiang nisan kuburan tu nah. Jadi mulai nyaman sadar bahwa ini adalah tempat kita yang sebenarnya, ya kah? Han, ya ada kisah sembahyang Jumat, ya ada lalu kotak tuh, pak, wadah urang sugih. Tapi pamalar, handak setengah jam mencari duit 2000, padahal ratusan banyak aja. Ujar kai, lawasnya ngini dalam hati kai. Ii, sekali menyumbang 2000, buruk lah pulang. Muka kayak ini. Kumalnya. Ah, ngini masukannya, cup, masukan yang sugih. Padahal duit mahabang. Ujar kai, lawasnya nunggu ya aku, jar sidin, sekali 2000. Datang kai, nah, masukan berapa? 500.000 sidin masukan. Kai aja. Jar urang sugih tuh, jangan koyo kai ai. Aku gin mun kawa, kawa ai jua. Jar kai, aku kada koyo kada. Yang kumasukan nih duitmu tagugur tadi. Kau asik memilih 2000 tuh tagugur. Nah, aku masukkan. Kau handak maambil, ambil haja kai. Nyaman kada muat kupiahmu tuh pukuli urang. Kawan, ya kah? Ayo, jangan nyumbang, jangan bepilih-pilih. Ini menyumbang duit ratusan ada hingga 2000, hingga 1000. Ya, duit 1000 nih bakalahi dan duit 100.000 suah, suah lah nangar. Jar 100.000 baparagah. Oh, 1000. Apa aja 1000? Nih, yang jar 1000 nih. Apa aja 1000? Lihat aku aja. Aku nih ja amun di dompet diandak urang balain. Amun kumal sedikit dikancangkannya. Babau seikit diharuminya. Bahkan aku ja 100.000 rancak dicium. Maka yang mencium ibu-ibu pulang ja. Bediam yang 1000 nih kasihan. Coba lihat aku jar, ujar 100.000. Tarin turun hotel naik hotel, turun pesawat naik pesawat. Ikam kasihan 1000 leh ja. Andai kata di dompet paling dikucak-kucak urang. Mana suah lurus, kumal haja. Ini 1000 bujur nih, mana ada lurusnya. Kumal ja, dikacak-kacak urang. Dikacak-kacak urang. Kau paling bejalan ja turun WC naik WC, turun beca naik beca. Ada apa-apa jar 1000 aku. Biaram kada disayangi urang. Biaram kada turun hotel naik hotel. Tapi aku batakun, wahai 100.000, ikam suah kada naik ke masjid? Nah, tadiam 100.000. Mana ada 100.000 naik ke masjid? Hingga 1000. Nih. Pendahulunya naik ke masjid nih. Nah, 1000 jua. Dasar bujur kisah tu. Itu berapa anta? Nah, 2000. Nah, ha? Coba yang habang diandak tuh. Hingga yang kumal ini. Ya Allah. Bukan yang 100, yang supan, yang pamalar. Tadangar kada talinga? Sallallahu ala Nabi Muhammad. La ilaha illallah. Coba mun yang habang, kada bakalan tinggal, habis dari tadi dah. Sasalah ustadznya yang maambil. Amun yang ini, siapa pun maambil. Paling kekanakan maambil. Malangnya kau 1000, kada apa-apa, tapi kau soleh karena naik ke masjid. Lihat di kotak amal, mana ada yang 100? 1000, 2000, 1000, 2000. Kaya apa handak lakas talah masjid. Mudah-mudahan dibuka hati kita menjadi orang yang pemurah. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ayo, ayo. Dunia ni kaka ini dari bahari pian, kaka ini. Jangan tetipu pian. Dunia ni menipu. Menipu banget. Kita akan menyesal dibuat dunia ini. Hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Cinta dunia itu awal dari kesalahan manusia. Kenapa orang bisa makan yang haram? Karena bersengatan cinta dan dunia. Kenapa orang tuh melakukan yang kada baik? Karena sangat cinta dengan dunia. Boleh cinta dunia, tapi jangan lupa akhirat. Sedang-sedang aja. Karena kita sadar wadah kita pai bukan di dunia, tapi wadah kita yang sebenarnya kena adalah akhirat. Siapa yang kada mati, pasti mati. Kubur yang sebenarnya, rumah yang sebenarnya adalah kubur. Ukurannya sama, bentuknya sama, dan kada membedakan si miskin dan si kaya, pejabat ataupun rakyat. Sama. Yang membedakan amal kita aja. Siapa yang paling luas kanti kuburnya adalah orang-orang yang beribadah, orang yang takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dari itu, yuk, dunia jalani aja dengan ikhlas. Bu, pian walaupun hidup di kampung, tapi kalau menjalani dunia ini dengan ikhlas, pian akan tenang aja. Dunia ini tempat masalah. Hah? Darul hammi. Dunia ini adalah rumah kesedihan, rumah banyak masalah. Semua orang kalau hidup dalam dunia pasti ada masalah. Nih, kaya buhan pian nih, ada masalah. Kelihatan dari muha banyak masalah. Ulun ja ada masalah. Masalah kita ada semua, walaupun berbeda-beda dan cara menyelesaikannya berbeda-beda. Ada yang masalah laki layau, ada yang masalah bini pemamai. Masalah jua ngarannya. Bujur kada? Tapi biasa aja. Hadapilah masalah itu dengan senyuman. Orang kada tahu bisi masalah kalau hati, kalau muha senyum. Coba mun merangut, hidung sampuk ke bibir. Ketahuan orang kada baduit. Ditagul seikit, sarik. Jangan nagur-nagur, ija. Jangan, Bu ai, tenang aja. Dan kita kada bisa lari dari masalah. Kalau pian handak lari dari masalah di dunia ini, nyaman aja. Mau ada ambulan jenazah lalu umpat situ, ranai. Hah, kada kawa. Ikhlas menghadapi dunia ini, ikhlas saja. Hah? Dapat laki pina pangulir, laki kada tapi bungas, ikhlas. Yang, walaupun kau hirang, Yang ai, kurus, Yang ai, aku ikhlas, Yang ai, karena pian tu am jodohku yang terbaik. Walaupun sambil menangis, dinta. Kada apa-apa, Bu ai, itu bagus. Jangan lagi pian bapandir, Yang, jujur aja lah sejujurnya. Aku kawin dengan pian ini menyasal, Yang ai. Jar laki, menyasal apa, anak 12 sudah. Heh, ya kah? Ridha menerima takdir, bahagia kita. Ikhlas saja. Karena jadi apa aja mun kada ikhlas, siap-siap sakit hati. Jadi penceramah nih mun kada ikhlas, sakit-sakit hati pian. Survei membuktikan sudah. Ha? Diundang urang sing jauhan, kada dibari urang. Aku mun kada ikhlas mahampas ka pulang. Tapi kita ikhlas saja. Urang kada bari, kada apa-apa. Kaya hari ini bari urang, alhamdulillah. Kada dibari, tunggui. Nah. Karena aku suah pang, panitia menelpon, panitia itu ku ancungi jempol. Halo guru, iya. Halo, jaka. Ingat kah masih wan aku, iya. Inya mun kaya itu tanda-tanda kada baik sudah. Ingat ai, jaka. Kawa kah jami isikan pulang di kampung kami. Maka bukan kampung, guru ai, dusun. Kawa, jaku. Tapi guru lah, nah, dalam hatiku, mun sudah ada tapi ini pasti kada baik. Tapi guru ai ja kada kawa menyangui. Nah, kada membari lah kok. Ha, iman turun naik. Ayo ha, jaku. Wadah anak buah isi minyak mobil, kita tulak. Ke mana aja? Aduh, siapa takun, jaku. Sampai ke masjid ceramah ulun. Ya, jar ulun ceramah. Terima kasih panitia yang telah mengundang ulun. Ulun bangga dan bahagia. Satu-satunya ulun ceramah, urangnya serami ini, merimpah ruah sampai ke tanah jamaahnya, baru sekali ini. Kenapa merimpah ruah sampai ke tanah? Masjidnya, guru ai, 4 kali 4 aja. 15 saja kami di situ, hibak ada urangnya. Sedikit banar urangnya. Hah, cuma kada apa-apa. Habis ceramah, guru ai, ulun paham aja, urang sudah bapadah kada mbari. Langsung ai bulik, bapa aku balalawas. Urang kada mbari. Lain hari ini, kada ada perjanjian. Tapi pian karena ikhlas, guru ai, hanyar masuk mobil, adalah kai itu. Guru, tunggu ja. Kenapa, kai? Ulun lawas handak bahadiah dengan pian. Dibarinya ulun, bu ai, amplop. Ku ambil amplop, kada purun melihat muha kai tuha. Ku bulikan, kai, ni ku bulikan pulang ke pian. Ya Allah, kenapa pian bulikan? Kada papa, kai, ulun bahadiah dengan pian. Kai tadi kada puas, bebulik pulang sidin. Sampailah ke mobil sebelah, ada ipar. Tunjuknya ke ipar amplop nih. Ipar nih apa haja ambilnya. Ambilnya amplop kai itu, bungolnya jaku nih. Sampai di jalan, nah, ja mehidupi lampu mobil. Napa jaku mehidupi lampu mobil? Handak mehitungi duit amplop kai tadi, ija. Kau ambil lah, urang bari, ija. Bungolnya jaku nih. Bukanya duit. Ini sambil nyupir nih. Meningau aku sedikit. Habang duit. Pakai, jaka banyaknya. Hitunginya. Berapa, jaka? Alhamdulillah, ja ipar. Sejuta, ija. Sini 500, jaka. Oh, ja ipar, kenapa tadi dah hendak, ja? Sopan aku bungul ai, jaka. Ada apa? Ya kah? Yang penting ikhlas saja, ikhlas saja, ikhlas menghadapi semua permasalahan, karena semua orang pasti ada masalah. Nah, terakhir, yuk ramaikan masjid, syiarkan agama kita. Buktikan bahwa kita ini cinta dengan Nabi Muhammad. Jangan sampai kita yang amal pas-pasan, amal kita kurang. Satu, kecintaan dengan Nabi Muhammad jangan sampai hilang. Kalau ada acara nang kayak ini, ayo bergotong royong sama-sama, meriahkan, ramaikan, karena ini akan jadi saksi di hadapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan peringatan Isra dan Mi'raj, kita semua terbuka hati kita untuk melaksanakan ibadah salat. Anak kita yang belum sembahyang, mudahan terbuka hatinya melaksanakan ibadah. Nih masjid, kita mau ulah sing ganalan. Tolong ulun bepesan, jangan kaum sarungan haja. Kasihan kaum ajan, kaum imam, kaum kamat. Han, awan kawa kaum jangan talalu tuha. Kasihan sidin. Hanyar ajan, Allahu Akbar, Allah. Hilang, siup sidin. Di urang kampung, napa ngintu? Sekali dilihati, siup bener ai. Kenapa kai siup? Tetaguk gigi palsu aku, jar sidin. Nah, katuhaan. Cari yang taanu-anum sedikit, ya kah? Nah, amun yang anum kaya bubuhan pemaulidan nyaman jua didengar. As-salah. Nyaman didengar. Coba mang umur 90. Subuh. Subuh. Kaya ilun hantu dah. Apalagi masjid jauh dari rumah nang kaya ini. Mana hakun urang ke masjid? Apalagi malamnya habis kematian. Mana urang hakun? Napa aja? Nang kaya hantu guru aja. Kan? Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita seberataan dipandang dengan pandangan rahmatnya. Kita seberataan diampuni dosa dan kesalahan kita. Berataan, mudah-mudahan dosa kita diampuni dan jiran tetangga kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ihdinas siratal mustaqim. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.